КВН марий йылме дене. Тудо шукерте огыл сеҥымашын кумлымшо идалыкше лӱмеш тӱвыра Полатыште эртен. Тӱрлӧ районла да Йошкар-Ола гыч команда-влак шке мастарлыкыштым ончыктеныт. Марий шӱлышан мыскара касыште мемнан съемочный группына лийын. Вот уж да роза, мый нимат ом уж. Тушто мотор. Уке, Джек, тушто Оршанке. Оршанкысе шуко профилян колледж, Советский поселокысо кумшо номеран школ, Морко гыч команда, Марий тӱвыра рӱдер, ММЗ-н сборныйжо. Лач нине команда-влак марий КВН-ыште модыныт, кажныже ойыртемалтше. Иктыже школ илышым, весе пашаштым, а кумшо студент пагытым мыскара гоч почын пуэн. Кажне командын шочмо курымыштат тӱрлӧ. Иктыже сценыш лектын гына гын, а весышт тиде аланыште икмыняр ий калыкым шке мыскараж дене куандарат. Теве, мутлан, Морко кундемын «Свои» лӱман командыже 2019 ийыште шочын. Садланак нуно ты толкынышто шке верыштым муыныт. Мемнан командын руш названийже «Свои», молан манаш гын, потому что ме мемнан пашаеҥ коклаштына, мемнан предприятий коклаште модаш Арзамасыш коштына. Вот ынде тений нылымше гана кайна. Пандемий годым эртаралтын огыл. Первый гана каймына годым финалыш логална, финалыште кумшо верым налме. Тений имаште модмо деч вара тоже финалыш логална уна. Эше сентябрьыште, имаште сентябрьыште ме тышке тоже Кубок рабочей молодежи толна. Кумшо верым тугак налме. Марла мутланаш командыште чынын ойлашыже чылан она мошто. И рушлаже оҥай чучеш, а мыскараже мариш кусарет, и оҥайже пыта ала-молан. И вот кусараш исак йӧсырак лийын. Мемнан командынан тыге мемнан командым ямдылен Олег Ремезов. Туттек ме вот 19 ийыште туттек обратились, тудо мыланна полшен. Ужам! Кеҥежым параньгаште канаш тӱҥалат. Адакат? Ну, авай! Коват деке каем! Команда студент, школышто тунемше пашазе-влак гыч чумырген. Марий тӱвыра рӱдер пелен шочшо кумыл командыш тӱрлӧ сферыште пашам ыштыше-влак погыненыт. А тидыже чоҥышо, артист, журналист, бард, тӱвыра рӱдерын пашаеҥже-влак. Мыняр ий ынде марий КВН огеш шокто, огеш йоҥго, а шонымаш ыле икмыняр ий ончычат уэш уэмден колташ манын. А тыште рвезе-влак марий КВН, Москосо КВН-ын марий ялысе представитель-влак лектыныт марий тӱвыра рӱдерышке, сандене тиде тӱҥалтышым уло кумыл дене меат тиде тӱҥалтышке меат уло кумыл дене ушненна. Мо дене ойыртемалтнена, тыгак уло марий мыскарам налаш гын, иктыш налыт артист койышыж дене, весышт мыскара дене. Мемнан шонымаш лачак мыскара дене, шомак дене зрительын ончышын кумылжым савыраш. Марий КВН саламлалтмаш да миниатюр гыч гына шоген. Тидыже участник-влак кокла гыч икымше гана лекме дене кылдалтын. Марий КВН-ыш логалме деч ончыч кажне командым тӱткын тергеныт. Организатор-влак кажныж деке миен коштыныт, полышым пуэныт. Нунын ойышт почеш командым чумыраш нелырак лийын. Молан манаш гын, марий йылме дене кутырышо-влак шагал, уло гынат, аптыранат. КВН регионысе мер организаций Марий КВН-ым самырык-влакын Российысе грант конкурсын окса надырж дене эртарен. Шонымаш ондакак лийын, кызыт гына илышыш шыҥдареныт. Пошкудо регионла гыч национальный КВНщик лига-влак коклаште икмыняр палымына уло. Мутлан, Татарстан, Чуваший гыч. Ме онченна да ужынна. Нунын дене национальный йылме дене КВН сайын шуаралтын. Тунам шоналтышна, молан ме марий йылмым, тӱвырам, калыкым арален кодаш манын, тудым огына эртаре. Историйым ончалаш гын, Марий КВН 12-мше курым тӱҥалтышыште икымше гана йӱкым пуэн. Марий КВН 2000-мше ийыште апрельыште эртен. Тунам оласе вузын чолга марий тунемшыже-влак студент театрыш чумыргеныт, а республик кӱкшытышкӧ икымше гана 2003-шо ийыште лектын. Каласен кодыман, ик жаплан Марий КВН йомын, тудым эртарен огытыл. Тачысе кечын угыч Марий КВН-ым иландареныт, тидыже куандара. Лийын тыге, мый икымше курсышто тунемше ӱдыр-эрге-влак, марий ӱдыр-эрге-влак, моткочак шкенам ончыктынен але ала-кушто. И мемнан мутлан пединститутышто тунемме годым тӱрлӧ «Желторотый воробей» фестиваль-шамыч студент коклаште эртаралтеш, и КВН эртаралтеш рушла, и мый эре шонем ыле. Молан тидым марла ышташ огыл? Икымше модмаш тыгай лийын. Ме студент команда лийын улына и Шкетан театрын самырык артистше-влак дене икымше тыгай модмаш лийын. Александр Бирюков, Светлана Сандакова, Роман Алексеев, Алина Егошина да моло-моло-влакат тышке лачак командышке ушненыт ыле. И мый шарнем, тиде вот ала-могай мыланна куатым пуэн, тыгай келшен мыланна, и умбакыжат тыгай программа манна КВН модмашым эртараш тӱҥална. И тышке и колледжым, Оршанка колледжым ушым ыле, район-влакым, ял-влакым. И моткочак келшен тиде паша. И тунемме пагытыште, мо пединститутышто тунемынам, мемнан тиде модмаш эреак лийын. Ну, а вара мый пашашке каенам Эстонийыште, тылеч вара Марий тӱвыра рӱдерыште тиде пашам эше чолгаракын ышташ тӱҥальыч. Марий йылме дене эртаралтше КВН таҥасымаште икымше верым ММЗ команда, кокымшым Морко кундемын СВИ командыже, а кумшо верым Советский районын ӱдыр-влак сборныйжо налыныт. Организатор-влакын ойышт почеш ты йӱлам ончыкыжымат шуктыман. Тидыже марий йылме деке мелын лияш полша. Лач тиде амал дене шыжым марий КВН-ым эше эртараш шонымаш уло.